We cannot save the people of Tiprasa. First blood. O ha ama Tipra, chwngno thwi nai tongkha thwi. Chwng thwi kwrwi hai, tabuk kenjua hai wngwi tongkha kenjua. Chwng kenjua ya. Aboni bagwi ang puila kok kwcharo. 93, puila TSR kokha Rachontai. 96, Kutnabari khoroktham bwtharkha, Rajkopra kokha, Takumabari kokha, Ampura kokha, miya 8 tarikho kokha, kongmang kongmang, chini Tiprasano guli kokna khai, bongni TSR rok khahar pherse mwnwi koklai phung mwnwiwi, kha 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 khaiwi. Bapari, thwi da tong, thwi kwrwi hinkhai chwng tini omo hai wng tongo. Aboni bagwino tini ang jotono kobongna muchungo. Tai bwswk 184 rajani bosong hwnwi chwng gorbo khlaio. Phatani borok raja to chao, buphuru phai 71. Boro achai, bini nok hukni jaga jotono sai rwbaikha. To se mwnwi se, chwla kaham chale mwnwi se tongo. O Biplab Deb wngkha rwphuru, sapai rwphuru, mwnwima hai nugo. Nini buktwi phaiya da muktwi, nini khakla biyokya da, ani Tiprajwk Tiprasarok nok sokjagwi ei Madhop kamio tam khai tong tong. Je Atul Bura loge loge resign rwo. Boroni Sanuwal sorkarni sei Mizoram miyabo 26 January Republic Day boycott khaio. They have everything. How they boycott? Bor tangwi boycott khai? Nagaland rok boycott khaio. Chwng khai bwswk din kha. 19 din rok thangna, siring siring kichu kwrwi. Abo se 8 tarikho khai kaisa neta sao. Abo CPM rok se call khaio hwnwi CPM rok. CPM ba call khai po a bonno. Chwng bwtwi tatalo tong. Ang abono tini oro kok kwchana muchungo, ang bara kok lorokna muchungya. Chwng oro chini ama, Tiprani ama, bo tongo, o chini Tiprasarokno bubugra tongo, tamo khlaiwi permanent settlement khlai klangman, abo chwng uansuknani bata wngkha. Citizenship Amendment Bill wngma ulo 1 koti 97 lokho jokhon phaiano. Bormura, Atharomura, Longtrai, Sakang, Sarmon Pungphuro, nwng Tiprasarok biyang thangnai, nwng Tiprasarok jabarwi nwng wngkha thangnai Nagaland o, nwng Mizoram o thangnai, oroni Mizoram ni Mizo phaikha hwnkhe, arko lusiko Riyang phaikhai, rohorde, rohorde hwno nwng Rajnath Singh, nwng Modi sorkar, Bangladesh ni Hindu no kai bukcha khai tubui, oro dawi chwngno khai massacre, swkmai khimna naio. Swkma najak da? Chwng swkma jaknai da? Abono ang uansukmani decision nana nangnai. Kuno BJP, kuno sorkarni borok ei 5 tarikho Modi saipro kebo thangyawi boycott khlainani bagwi chwng dorkar nango. Ang tai bara kok saliya, aswk saino chini choba ayuk lokthun, Tiprasa dopha ayuk lokthun, jotono hambai.